Tere tulemast kuulama Pärnumaa podcasti 5. osa. Mina olen Regina Jaakson ja nagu tavaks on saanud, siis salvestame need Pärnu huubis. Täna räägime ühest loengust, mis on ees ootamas juba kolmapäeval 28. jaanuaril ja ta räägib netikelmlusest, netipetturlusest. Sellega seonduvalt on mul täna külas Pärnu politseijaoskonna juht Üllar Kütt. Tere tulemast! Tere päevast! Ole hea, natukene ava tausta sellest netikelminduse maailmast, et üha rohkem see on tänapäeval teema, aga samas mulle ka nagu näib, et mida rohkem me seda nii-öelda siis valgustame, mida rohkem me toome erinevaid skeeme justkui avalikus ette, seda nagu leidlikumaks need kelmid muutuvad ja leiavad uusi skeeme välja. Jah, see on tõsiselt kiiresti arenev valdkond, et kus need kelmid siis arenevad selles mõttes väga kiiresti, kui mingi üks skeem enam ei tööta, siis kohe leiutatakse mingisugune uus variant ja peab ütlema, et kui me võrdleksime võib-olla mingid 5 aasta taguseid analoogseid telefoni teel toimepanevaid kelmusi, siis see areng ka nendel on toimunud ikka korralik selles mõttes, et need skeemid või need jutud ja nende oskused, ehk siis see jutt on järjest usutavamaks võib-olla läinud osade inimeste jaoks, osad saavad kohe aru ja nende endi oskused rääkida on kõvasti paremaks läinud. Ja mis kõige hullem on see, et kui me 5 aastat tagasi rääkisime kelmidest, kes räägivad mingis väljamaa keeles, oli ta siis vene keel või mõnes muus keeles, siis täna räägivad nad puhast eesti keelt. Mul oli kodus üks päev, mitte mu endaga, vaid kaasaga täitsa süke hästi huvitav. Ma polnud varem tõesti kogenud sellist asja. Mul endal tui on siiamaani hästi läinud. Ja tal tuli kõne mingisuguselt välismaa numbrist. No ta pani kohe kinni ära. Ja hetk hiljem, seal oli vist tõesti sekundite küsimus, tuli juba kõne Eesti numbrilt. Ja täiesti sulaselges eesti keeles, see oli õhtune aeg muidugi, aga alustati siis nii, et tere, et me helistame teile siin Tallinna maakohtust või. Ja et teie nimel, siis juba mul abiga seda see kuulam pani kinni ära kohe. Ja siis ma mõtlesin, et issand jumala, see oli nii puhas sulaselge eesti keel, et selle võrku on väga kerge sattuda. Absoluutselt, et kui igasugused keelemudelid ja tehis, need igasugused programmid arenevad eesti keele koha pealt väga heaks, nii et inimene ei pruugi ise eesti keelt osata, aga ta paneb oma hääle eestikeelset rääkima, siis see on üks probleem, aga tegelikult kui me praegu räägime nendest inimestest, kellele helistatakse puhtas eesti keeles, siis üldjuhul ega seda ei teegi tehisaru. Need ongi eesti inimesed, kes on kuskilt palgatud selliseid kõnesid tegema. Need on eesti kurjategijad ka ju. Täitsa selline süsteem on, et on nagu palgatud eesti keelt kõnelevad inimesed selliseid petukõnesid tegema? Jah, kui me toon ühe näite, et kui Ukrainas oli see kõnekeskus üles ehitatud ja politsei sellest teada, seal toimus üks suurem sorti rahvusvaheline politseioperatsioon, politsei murdis sinna sisse ja seal peeti korraga kinni ka 10 eestlast, kelle hulgas oli ka Pärnust pärit kurjategijaid. Ei oleks nagu selle peale tulnudki. Nii et põhimõtteliselt keegi nendest kelmidest võib siin teile tänava peal vastu kõndida. Jaa, see on küll väga lohutav, aitäh. Aga nüüd rääkides sellest loengust, kus see toimuma saab ja mis on selle sisu nii-öelda? Et see saab seekord toimuma Pärnu kolledži ruumides ja me teeme seda siis koostöös Hõbekobaraga. Aga eelkõige on ikkagi ju selle eesmärk see, et me tahame silmast silma näha just seda sihtgruppi, kes tõenäoliselt võivad sattuda kelmuste ohvriks. Sageli need inimesed ise ei tunne ennast sihtgrupina. Ja võib-olla üks probleem ongi see, et nad võib-olla ei kuula neid uudiseid, kui me räägime erinevatest kelmuse skeemidest, nad ei loe neid, sellepärast nad arvavad, et neid see ei puuduta. Sest meie jaoks on nagu tõsine üllatus see, et kui me kuuleme, et inimesed lähevad ohvriks selliste skeemidele, millest me nagu omast arust räägime söögi alla, söögi peale igal pool. Ja need inimesed pärast ütlevadki, et jah, ma kuidagi uduselt võib-olla kuulda, aga ma ei süvenenud tookord, sest mind see ei puudutanud. Täna ma julgen küll väita, et selleks, et kellegi käest raha välja petta, ei pea sellel inimesel seda raha olema. Raha saab petta välja ka sellelt inimesed, kellel endal raha ei ole.
sest paraku tema nimel on kohe võimalik kiiresti ühed laenud võtta. Kuidas see süsteem peaks välja nägema, mismoodi see nagu toimib, et kuidas üldse võimalik on? No need on need meie õnnetud PIN-koodid, PIN 1 ja PIN 2 ja see mugavus, et kiirlaenud, ehk siis mõne minutiga on laen vormistatud, on selliseid firmasi, kes selliseid laene pakuvad ja selleks ei ole vaja muud teha, kui PIN 1-ga tegelikult ennast tuvastada ja PIN 2-ga leping allkirjastada ja nii see tuleb. Ja see käibki minutitega, ehk siis kui keegi ikkagi on oma PIN-e hoolimatult vajutanud, siis on võimalus kõike teha. Et ühesõnaga tulebki näiteks kusagil lihtsalt telefoniteade, et mis iganes süsteemis nüüd vajuta ruttu enda PIN on ju, ja kui inimene teeb seda, siis ongi ta juba ohver. Üks lihtne reegel võiks ju olla see, et PIN-koode ma vajutan ainult siis, kui ma olen ise selle tehingu algataja. Kui ma olen ise enda tuvastamise algataja, oma telefonis tahan mingis süsteemi logida või internetilehel kuskil, et siis ma vajutan neid PIN-e, aga mitte siis, et kui algatab selle tehingu keegi teine ja teie telefonile tuleb ainult see kinnitus, et vajutage nüüd oma need numbrid, siis see aken ju, kuhu sisse sisenetakse, avaneb igal juhul kellegil teisel. Ja ei saa olla selliseid asju, et helistab siin, ma ei tea, politsei teile või mõni muu, mingisugune riigiasutus ja ütleb, et nüüd tuvastage ennast selle PIN-i kaudu. Meie ei tuvasta inimesi selle kaudu. Aga inimesed võib-olla sageli ei tea, aga mida PIN-id tähendavad, et PIN 1 on ikkagi isiku tuvastamine ja PIN 2 on allkirjastamine. Et isegi kui see tuvastamine oletame, et oleks, siis miks peaks küsima seda PIN 2 veel selle tuvastuse juures mingit PIN 2 ei peaks kindlasti vaja minema, sest PIN 2 on juba digiallkirjastamine mingil asjal. Issand, see on see süsteem, mille peale ei mõtle. Me oleme nii sellises kiires elutempos, et lihtsalt teeme ruttu tšuks numbrid paika ja siis on nagu sellega tehtud, võtame järgmise asja. Me ise ju tahame ühtepidi, et meil oleks kõik asjad hästi mugavaks ja kiired tehtud. Me oleme omast arust ise ka nii osavad nuti inimesed ja me tahame, et telefoni teel saaks kõike tehtud ja ega ei ole ainult see mobiili-idee on ju, kus need PIN-id on, et me jõuame Smarti juurde ja Smartiga on nagu see paha lugu veel, et kui mobiili-idee on seotud tema mobiilinumbriga, siis Smarti ideed saab sinu PIN ära kasutades, ma võin omale teha need. Sa ei teagi, et sul on Smart tehtud. Kuidas see võimalik? See on see sama, et ma teen selle tehingu kasutades ära sinu mobiili-idee PIN, aga tegelikult ma teen sulle Smarti hoopis. Teeme nii, et ei tee. Lepime kokku. Ja keeruline või nendel on lihtne, aga inimestel vahest sellest arusaamine on keeruline. Et praegu me oleme hästi palju valgustanud seda teemat, mitte meie siin vestluses, aga üldiselt ühiskonnana, et tulevad mingisugused SMS-id ja tulevad e-kirjad, eks ju. Et justkui ka see teema tundub, et on nii läbi räägitud, aga samas ikkagi leitakse ka seal mingisuguseid nüansse, kuidas inimesi saada nagu petuteele, et alles hiljuti samamoodi oli tutvusringkonnas läbi Bookingu tehtud Lätis majutuse broneering ja tuli vist äkki WhatsAppi kaudu, hästi huvitava keskkonna kaudu ja kõik broneeringu number oli õige. Selles mõttes ühtegi hetke poleks põhjust olnud kahelda, et tead, et teie broneeringul on midagi muudetud, et palun nagu kinnitage. Ja see inimene, kellel see teade tuli siis WhatsAppi, tema siis küsis läbi Bookingu, et tere, et kas midagi nagu toimunud, et tema selles keskkonnas näha polnud. Aga kui ei süvene, ei tuleks selle pealegi. Eks nende linkidega kindlasti keeruline lugu, et tundmatud linke kindlasti ei tohiks vajutada ja tundmatutelt saatatelt tulnud kirjadel ei ole vaja neid manuseid seal näppida ja kõik need lood. Aga osad inimesed või osad kelmid on muidugi tõsiselt ka vaeva näinud, tõesti nad disainivad ka neid lehti, kus sa selle lingi kaudu lähed väga sarnaseks selle originaallehega. Ja kui seda ülevalt aadressi inimesed ei vaevu lugema, mis väikses kirjas ka on, et kes vaevuks võib avastaks kohe sealt vea, et seal ei ole ikkagi alguses 3-2 veed ja siis selle firma nimi ja siis kas .com või .e midagi taolist, et seal tegelikult on juba see aadress juba nihu läinud, aga üldiselt jah, sageli inimesed neid ei jälgi. Ja tänapäeval arvutis teha kellegi internetilehte visuaalse kujunduse järgi, lapsed teevad seda, kui tahavad. Aga mida see politseile reaalselt tähendab? Selles mõttes, et üks koormus on see füüsiline maailm, eks ju, mis nagunii on, ja nüüd tuleb see mingisugune virtuaalmaailm järjest rohkem peale, et mida see tegelikult politseitöös tähendab?
See tähendab seda, et me saame järjest rohkem inimestelt avaldusi, kes on kelmuste ohvriks langenud ja me saame tegelikult ausalt, ma võin ka tunnistada, et me saame ka seda teadmist, et inimestelt on raha ära võetud ja tõenäoliselt nad seda raha tagasi ei saa. Seda teadmist saame ja me näeme, et see kõik on ju üldjuhul lihtne on võib-olla meil lahendada neid kelmusi, mis päriselt eestlane petab Eestis eestlast. Neid saab siin tuvastada, neid on võimalus kätte saada. Küsimus, kas raha on võimalik kätte saada, sageli need inimesed kiiresti paigutavad selle raha juba kuskil ära, et ega see raha neil sahtlis ei vedele. Raha ei pruugi kätte saada, kelmid võime kätte saada ja vähemalt me hoiame sellega ära siis järgmised ohvrid. Aga need enam levinud skeemid, need on rahvusvahelised, et see, et teile siin helistab küll võib-olla tõesti eestlane, ei tähenda seda, et ta helistab Eestist. Ta võib olla kõnekeskuses, on ta siis Ukraina või mõnes muus riigis ja tegelikult on see rahvusvaheline kuritegevus, mis on korraldatud siin niimoodi ja need rahad sealt arvete pealt ikkagi liiguvad kiiresti ja sellistesse riikidesse, kes ka sageli politseiga koostööd ei tee ja sealt neid ka kätte ei saa, sest ja päringute teema ju samamoodi on ju, et kui me siin Aafrika riikidele teeme mingisugused päringud, et meie andmetel on, ma ei tea, teie numbrite pealt või teie mingite interneti mingite asjade pealt kuskilt midagi tehtud, siis on ikka selliseid riike küll ja küll, kes üldse meile midagi ei vasta ja koostööd ei tee ka. Mismoodi on võimalik ohvreid julgustada, et üks asi on see, et kui mõni mõtleb, et ma nagunii seda raha kätte ei saa, teine asi on see, et ta võib-olla mõtleb, et issand, kui häbi mul on, et ma sellise asja ohvriks läksin, eks ju. Aga samas mulle tundub, et on just oluline ikkagi igal juhul ju rääkida, see avaldus teha isegi siis, kui seda raha kätte ei saa, vähemalt saab tõkestada järgmist. Jaa. Me saame ikkagi, me peame siis tegelema vähemalt sellega, et järgmisi ohvreid ei oleks või võimalikult palju takistada nende kurjategijate tööd. Kui me nüüd kurjategijatest räägime, siis neid peetakse ikkagi aeg-ajalt kinni rahvusvaheliste politseioperatsioonide käigus, neid peetakse kinni, nad saavad karistada, aga lihtsalt miks ma ütlesin, et raha ei pruugi tagasi saada. Need, kes neid kõnesi siin teevad, nemad saavad palka selle töö eest, ega nemad ei ole need, kes seda raha omale saavad. See on kuritegelik võrgustik, kellel on omale ehitatud üles süsteem ja kuidas rahad kuskile liiguvad ja kõik need asjad, nii et ma ütlen, see raha ei vedele kuskil hunnikus, kuskil toanurgas, vaid see raha liigub ikka väga kiiresti edasi kohe. Kuidas nüüd sellest vale hirmust üle saada, et justkui ju häbi ikkagi, et kõik ju räägivad sellest ja kuidas mina nüüd ikkagi nii rumalale ohvriks langesin? Jah, sellest ma küll soovitaks sellest häbist nagu üle saada just selle vaatenurga alt, et võib-olla teie enda rääkimisega just suudate ära hoida järgmisi ohvreid, et olla kasulik siis järgmistele inimestele. Jah, paha tunne muidugi tunnistada, kuidas ma sain niisuguse asja ohvriks minna. Häbitunne võiks olla küll osadel inimestel tõenäoliselt, nüüd me jõuame armukelmuste juurde võib-olla, on ju. Ma lihtsalt on nagu näiteid, mida me ju need avaldusi näeme, et ma ei tea, 50-60 aastased mehed lähevad selle õng, et nendega võtab netis ühendust mingisugune kena Hispaania noor tüdruk. Ja mõtlesin, see on vastupidi. No, näiteks, ma tõin praegu näite. Ja siis see hakkabki nii ilusti rääkima ja ilusal näitama ja lubama ja vastutasuks ikkagi tahab, et see mees ka nüüd endast ikkagi mingisuguse video teeks ja oleks seal võimalikult intiimselt ja kui see mees seda teeb, siis peab ta arvestama, et nüüd on see video sellel inimesel olemas. Ja paraku ma julgen väita, pea enamusjuhtudel ei olnud tegemist seal ilusa Hispaania noore trukuga, ma ei tea, poolhambutu Hispaania vanamehega võib-olla hoopis, kelle eesmärk on nüüd hakata välja pressima. Ja see on täitsa skeem, jah? Ja see on täitsa skeem ja nüüd nendel inimestel tuleb see häbi. Kui saadetakse minu sugulastele, lähedastele või midagi see video ja meie kirjavahetused asjad, võt siis ta ei taha, äkki isegi abielu laguneb või mis iganes siin on need asjad taga. Ja need inimesed hakkavad maksma ja nad on päris suuri summasid kaasa arvatud Pärnumaal maksnud. Aga nii palju kui meie näeme, ega siis maksmine ei käi nii, et maksan ühe korra ära ja rohkem mind ei tüüdata, ei. See inimene jääb ikkagi küsima, see video on ju endiselt tal olemas, on ju, tegelikult on tegemist ikkagi väljapressimisega juba. Jaa, aga kuidas sellisel juhul politsei jaole saab, kas lõpuks ikkagi juletakse siis rääkima tulla, kui summad juba nii suured on või mis siis ajendab? Osad inimesed sellest kindlasti meile teada ei anna. Osad inimesed on sunnitud teatama juba sellepärast, et tegelikult on ka firmarahasi sinna mängu pandud. Ja mis seal lõpuks üle jääb, on ju. Et
et raske on neid inimesi ka nagu õpetada kuidagi, tagantjärgi, mis sa siin tagantjärgi õpetada on ju. Aga kuidas teha nagu neile inimestele selgeks, et ärge minge selle õnge. Tänapäeval teha igasuguseid ilusaid kontosi ja ma ei tea, mis iganes asju ja justkui jätta mulje, et ma olen keegi teine, kes ma tegelikult olen, ei ole ka ju mingi probleem. Ja võib-olla ongi osadel inimestel, nad ongi kuidagi üksikuks jäänud ja võib-olla keegi väga ei suhtle ja nüüd järsku keegi tuleb, kes nii meeldivalt räägib ja näeb välja nii kena ja paneb inimesel seal ka mingid südamed silmede ees virvendama ja armastus on ennegi mõistuspeast inimestel viinud ju. Kusjuures see on see koht, kus mina nagu üldse ei tooks nagu seda häbitunnet mängu. Selles mõttes häbitunnet mängu, et kui nagu sa tõidki välja, see armastus panebki silme ees ju kõik virvendama on ju. Ja see on täiesti loomulik ja inimlik käitumine, et sa tahad endast kõike anda teisele poole, see on täiesti normaalne. See, kui nüüd tuleb välja, et tegemist on hoopistükkis kurjategijaga teisele poole, see ei ole ju selle inimese süü. Tema oli lihtsalt armunud. See ongi nagu see, et teised inimesed loevad seal kellegi teiste nende kelmuste lugus ja mõtlevad, et kuidas need inimesed nii lollid said olla. Aga kui me nüüd kuulame neid inimesi, kuidas nad sinna õnge läksid ja kui sa päriselt nagu süvened sellest, siis sa saad aru, et see tehakse nagu nii usutavaks ja sinna pannakse alati üks ajasurve näiteks peale, et sa oled nagu ebamugavas olukorras, võib-olla sa oled autoroolis sellel hetkel, kui on vaja mingit kiiret asja otsustada, te tahate mingi asja kaelast ära saada, teile tundub, et helistab mingi ametnik, tahab mingit asja saada, saaks nüüd tast kuidagi lahti, ma panen selle pinni ära, aga see kõik käib nii usutavalt. Ja kui me täna näeme need inimesed, kes on nagu avalikult tegelikult sellega välja tulnud, nende hulgas on ju täiesti tunnustatud, ma ei tea, kultuuritegelasi või keda iganes, täiesti normaalsed inimesed, keda me eeldame, et nad vaatavad ikkagi vahest uudiseid asju, nad loevad tõenäoliselt midagi, aga ometi nad lähevad ka kelmust õnge ja nii mõnigi inimene nendest ütleb, et kui ta juba õnge ära läks, siis alles hakkas talle meenuma ma olen sellisest skeemist juba tegelikult kuulnud ja see on see, et tegelikult inistatakse nad ikka väga osavalt ära. Väga hea näite tõid siin kohale, et üks oluline nagu aspekt on seal juures see ajaline surve, et see on asi, mida siis nagu peaks ikkagi kohe tähele panema. See on see üks ohumärk jah, et kui helistaks keegi riigiasutus ja päriselt mingid, ma ei tea, andmed on kuskil valed, midagi on vaja uuendada, no ei helista ükski riigiasutus ju selliselt, et ei, me peame nüüd ja kohe, kui sa nüüd kohe, umbes nii ei saa siin minuti jooksul mulle siin pinni ära ei pane, siis ma ei tea, enam ei saa haige kassast enam midagi ja kuskil mujalt midagi, no sellist ähvardust ju ei saa nagu olla, see peaks nagu olema inimestel arusaamine, et riigiasutused ei saa niimoodi helistada inimest surve alla panna. Riigiasutustega on see, et jah, ma tean isegi täna politseinikud helistavad inimestele ja inimesed kahtlevad, et sa politseinik. Ma saan sellest täiesti aru, aga meil on alati võimalus siis, et see inimene helistab ise politseisse tagasi. Meil on politsei välisveeb, kus saab vaadata kontaktnumbreid ja kõike me pakume ka inimestele võimalust, et kui te ei usu, siis palun väga minu lauatelefoni-number, mida saab kontrollida, et see on politsei oma, saab helistada tagasi. Kelmide nende numbritega on tihti peale nii, et nendele ei saa tagasi helistada. Ja kui nüüd mõned inimesed mõtleksid, ma arvan, et seda on väga paljudel olnud sellist olukorda, kus teile helistab võõra numbri pealt Eesti inimene ja ütleb, et te olete talle helistanud ja te teate, et te ei ole. Nii. Ja te vaatate oma telefonimälust, te ei ole sellele numbrile helistanud, kes teile helistab. Aga ometi tundub selle inimese jutt nagu hästi usutav, sest helistab sellepärast ainult, et temal näitab seda vastamata kõnet. Wow, tegelikult kelm kasutas teie telefoninumbrit, ehk siis sellele inimesele, kellel taheti raha välja petta, näidati teie telefoninumbrit. See inimene ei võtnud seda vastu, helistab tagasi, aga tagasi heliseb minu telefon. Kelmile ei saa tagasi helistada, aga tänapäeval tehnoloogiliselt on võimalik näidata erinevaid telefoninumbreid. Ja sellepärast need kelmid vahest näitavadki, et ükskord istuvad nad ühes riigis, teinekord teises riigis, kolmas, mõnikord näidatakse Eesti numbreid. On süsteeme, kus numbreid saab vabalt muuta ja vahetada. Ehk et täitsa reaalne on see, et keegi helistab mulle, ütleb, et kuule, te olete mulle helistanud, mina ütlen, et ei ole, ütleb, et olete küll. Ja siis tegelikult kasutasid kelmid ja näitasid teie telefoninumbrit. Kuidas üldse võimalik on? Kelmide jaoks väga lihtne, need inimesed, kes seda süsteemi ei tea, need ei tea, kuidas see käib. Ja võib-olla mõnes kohas ongi lihtsam, kui ei tea, sest aju plahvatakski iga selle. Mulle helistas alles hiljuti endale keegi inimene, mul näitas, Dublin näitas, et number tuleb Dublinist Iirimaalt ja kuna mul laps elab Dublinis, siis ma mõtlesin, et ju on
ma ei tea, helistab ta töönumbri pealt, äkki tema helistab, võtsin vastu ja venekeelne naisterahvas hakka rääkima mulle kiiresti seal mingisugusest investeerimisest hoopisti asjast ja siis ta ise ütles, et ta on Londonis ja kui ma ütlesin talle, et kui mu telefon näitab, et sa Dublinis praegu, mitte Londonis ja siis ta nagu ütles mulle muuseas, et ei, mul ei ole vahet, ma võin siin näidata, et ma olen Lätis ka või Leedus, et ma saan kõike näidata. Täitsa nagu nii, nagu ilusti ütleski selle ilusti ära. Aga mis siis sellisel juhul tegid? Mis ma ikka tegin, mina tegelikult, kuna mul oli natuke lõbus võib-olla temaga, siis ma sain aru, et ta on ju kelm ja ma lihtsalt venitasin taga aega ja venitasin ja pärast oli väga pahane mu peale, et ma ei investeerigi midagi ja venitasin aega. Ja siis ma ütlesingi, et aga see oli ainult selle jaoks, et ei saaks järgmist ohvrit leida. Oi, kui armas mõte. Kuna mul oli aega sel hetkel, aga tegelikult ei ole mõtet neid kuulama jääda, ma ikkagi inimestel soovitan võimalikult kiiresti see kõne ära katkestada, sest just see psühholoogilise mõjutamise oskus paraku on nüüd päris hea. Kuulama jääte, hakategi uskuma võib-olla. Nii, ja ühesõnaga siis kolmapäeval on selline loeng Tartu Ülikooli Pärnu kolledžis, aga ma tean, et veebruaris on tulemas ka Sauga Mustas majas. Jaa, me oleme absoluutselt nõus, et eriti just see sihtgrupp, et ja see, täna kui kunagi me rääkisime telefoni nendest kelmidest ja asjadest, ütlesime, et sihtgrupp olid eakamad inimesed. Täna enam ei ütle üldse, et sihtgrupp on eakamad inimesed. Lähevad 30+ inimesed täpselt samamoodi, lähevad õnge ja me ikkagi teeme neid näiteid, räägime ära need ohumärgid, mis on, toome konkreetseid kaasuste näiteid, proovime siia uuemaid juurde leida, näidata lihtsalt, millele peaks tähelepanu juhtima ja loodame, et nende inimeste hulgas siis need inimesed on vähemalt tähelepanelikumad, võib-olla nad ka räägiksid oma lähedastel edasi ja me oleme nõus neid tegema igale pool, kus meid kutsutakse, et jah, me lähme nüüd veebruari alguses, räägime ka Tori valla eakatele ja kui vaja, siis tuleme räägime veel ja näitame just konkreetseid näiteid ja lähedalt näiteid ikkagi, nii mõnigi nendest näidetest ongi puhtalt Pärnumaa näide. No see on see koht, et ei tule ju selle peale, et keegi võiks minuga tahta pahasti käituda. Inimene nagu ei oota või ei eelda seda ju. See telefoni teel nagu kelmuste õnge minek, et see on nagu õudselt raskesti seletata võib-olla mõnele inimesele, kuidas on võimalik, et telefoni teel minnakse õnge, et ma lihtsalt on näite, et kui võõras inimene kõnnib teil tänava peal vastu ja küsiks teie pangakaarti ja PIN-kood, et ei anna talle ju, aga telefoni teel annate. See on nii tänava peal te näete seda inimest, kes küsib, telefoni teel te ei näe ka seda, aga ometi antakse, on ju. Ja. Aga rääkides veel siis nendest ohukohtadest ja ohumärkidest, et üks oli see ajaline surve on ju, mis on veel selline asi, mis peaks panema pirni peas põlema? Kui ennem oli muidugi see, et kui keegi riigiasutusest just kui helistas vene keeles, siis oleks võinud mõelda, et täna meil ikka riigiasutuse inimesed peaksid kõik eesti keelt oskama, et nii see olla ei saa, on ju. Aga nad suruvad nagu oma seda peale, kui te hakkate täpsustama, et kus on, ma ei tea, teie kontor ja kes teil on, osadel on seal mingid legendid välja mõetud, aga mingil hetkel hakatakse kokutama, on ju. Pakkuge tagasi helistamise võimalust, nad ütlevad, et kohe sellist asja ei saa, ma olen siin lihtne operaator ja ma ei tea, mis asi kõik. Nad hakkavad nagu keerutama, aga nad jõuavad hästi kiiresti uuesti selle juurde, et nüüd on vaja ruttu teil ära kinnitada, mingid andmed muidu ei saa, ma ei tea, elektriarvestit vahetada või mida iganes te siin kuskil kätte ei saa. Eks siis nad see ajasurve tuleb kohe peale ja kui te ütleksite, et oda, ma ei usu hästi teid, et ma tahaks praegu arutada siin kellegiga või midagi, siis nad teevad ka kohe see, et umbes niimoodi, et see on siin nii salane meievaheline värk, et sellest ei tohi kellegile nagu rääkidagi. Ehk siis nad üritavad jätta nii, et see inimene ei saaks ka kuskilt nõu küsida, et ta ei saaks internetis samal ajal klõbistada, midagi vaadata. See ajasurve on just eelkõige see. See on üks asi. Need pinnid on nagunii, on ju. Tegelikult ei tea mina ühtegi just ei oskaks öelda, miks peaks telefoni teema näiteks PIN 2 kuskile vajutama. Ei ole. Kui pole ise algatanud. Absoluutselt, et ei ole. Kui pakutakse telefonid, räägime investeerimiskelmustest ka, et kui pakutakse kiiret rikastumist, siis tegelikult osaliselt on see kelmide jutt ju õige, ainuke asi on see, et tema rikastub kiiresti, mitte teie. Et ta natukene siiski petab, on ju, et ei ole selliseid kiiresti rikastumise asju ja siin on igasugused näiteid ma võin tuua, et ei ole mõtet ka uskuda, et te lotoga suuri summasid võidate, kui te pole lotot mänginud.
lotoga ei saa võita siis, kui ta pole lotot mänginud, on ju. Ka need asjad või igasugused, ma ei tea, järsku sureb keegi, hakkab ära surema mingi 96-aastane mammi seal Austraalias, ühtegi last tal ei ole ja netist leidis ta teie profiili ja just teile tahab ta seda raha anda, on ju. Kas see on vähemaks ka hea, nagu mulle tundub? No, ütleme nii, et siia õnge võib-olla ei lähe inimesed enam niimoodi tihti, aga ja sel tuleb veel nagu see totter süsteem sinna ju otsa, tihti ka nende lotovõitudele või nendele selleks, et oma suur võit kätte saada, pean ma maksma mingi raha, et seda kätte saada, et noh, midagi nagu eriti totrat. Ülekande tasu. Jah, et saada kätte suur summa raha, pean ma ise maksma raha. Noh, ei kõla loogiliselt, on ju, võtke see summa sealt maha. No kui on jah sellised süsteemid, millest me oleme juba tõesti ju aastaid rääkinud, et siis see tundub kuidagi siuke, et issand, kas need ka veel tänapäeval üldse saavad kaubaks minna. Aga usutavaks teevadki just sellised süsteemid, et kui mina kõigepealt proovivad selle kõne ära, teevad teile kõne ja üritavad saada seal mingit pinni ja mingi loogika kätte, küll on nad elektrifirmadest ja küll on nad postipakkide firmadest, kust iganes. Kui ta sinna õnge ei lähe, siis vaata usutavaks teebki see, et järgmine kõne tuleb kohe peale teised numbrid ja see on nüüd kas politsei või pank justkui, kes justkui jätab mulje, toime teeme nii head tööd kelmuste vastases võitluses, näeme kohe avastasime, teid taheti tüssata, teeme nüüd siin koostööd ja mingit asja. Kuidas ma siis nagu, see inimene on juba psühholoogiliselt ju nii ära tinnistatud, et kuidas ta siis sellel hetkel üldse suudab mõelda loogiliselt, et see ei ole üldse normaalne? Sellele tegelikult, mis inimesel tekib siin peas, et kõigepealt ta saab aru, et ta läks kelbuse ohvriks ja nüüd ta saab aru, et äkki on võimalus midagi tagasi saada. Just. Kui me kiiresti tegutseme ja kohe hakkame tegutsema, siis võib-olla on võimalus raha tagasi saada ja see ongi see koht, kus inimene enam reaalselt ei mõtle. Ta mõtleb, ma juba kaotasin, aga mul on võimalus midagigi tagasi saada. Ja siis lähebki see nii. Ehk et rusika reegel on see, et politsei ei helista kohe peale sööst petukõne. Jah. Teil pole seda võimekust. Ja küll meie siis juba teeks ennast täiesti selgeks, et need oleme meie, aga kindlasti ei hakka meie siit küsima mingid pinne ja pukke ja ma ei tea, mis asju veel. Ja kindlasti ei ole ka sellist asja, et politsei kaasaks kedagi, ma ei tea, salajasse politsei operatsioon, et hakkame kelme püüdma telefoni teel. Ja isegi kui politsei teoreetiliselt ma nägin, et oleks mingi suurem operatsioon, meil on võimalus võib-olla inimesi kaasata kurjategijate püüdmiseks mingeid niisuguseid lahendusi teha, siis kindlasti ei panda sinna mängu selle inimese raha. Et umbes nii, et mine võta kõik pangast nüüd raha välja, pane paki automaati sinna plekist karpi ja siis meie, et ära rohkem sina muretse, kui kelm tuleb rahal järgi, küll meie ta kinni nabime. Kas see on ka eraldi süsteem selline, jah? No ilmselgelt sa vaatad mulle sellise nagu ma imestan mina, et sina seda ei tea, sest me oleme sellest skeemist rääkinud päris palju ja meil on üks tuntud inimene alles hiljuti seda ka ühes telesaates ju lahkanud oma ärilugu, kuidas ta läkski lihtsalt ta läks selle 3-astmelise pettusena kohvriks, et kõigepealt tuli kõne, on ju. Siis järgmine oli justkui see pangatöötaja, lõpuks helistas ka politsei, et käimegi koostööd ja see sama pakiautomaat tuli seal ka veel lõpuks on ju, et sinna vist inimene viis firma ja kõik pangakaardid pakiautomaati ära. Vaat siin ongi see oluline koht, mida meeles pidada, et sa räägid nii palju kui räägid, aga ikka on inimesi, kellele see info kohal ei ole jõudnud. Nagu minugi puhul praegu. Ja kui me siin rahadest asjadest räägime, siis ma ei tea, kui keegi tahavad öelda, siin kelmid on ju, et pakiautomaat on see, kus kaudu on turvaline raha liigutada, siis ma arvan, et raha liigutamiseks on pakiautomaatiga kõige ebaturvalisem koht just tavaline plekist karp, mitte päris tavaline, aga siiski, mis turvalisusest me räägime siin. Ja väga tähtsad momendid, mille peale korraks enda sees jällegi peatuda ja korraks läbi mõelda enda tegevustest ja muidugi ka enda lähedaste puhul, et kellel võib olla see nagu tõenäosus suurem, et siis mis on veel niisugune nagu ohtlik koht, et kust on nagu suuremad summad on nagu kätte saadud, et kui suudetakse seal telefoni teel tabada nüüd inimest, kellel on ligipääs oma pinnide ja nende koodide abil ka firma andmetele, et firma armetele võivad olla suuremad summad rahad ja osadel inimestel on ju, kes on raamatupidajad näiteks või võib isegi mitme firma ligi pääseda nende pinnide asjadega. Nii et ka kui nende inimeste otsa nagu suudetakse sattuda, siis nende jaoks on see veel jackpot ju. Ehk et siis tõesti hästi suurt tähelepanelikkust on vaja.
Absoluutselt. No me oleme hästi palju rääkinud siin nüüd nagu internetimaailmast, eks ju, kuidas meil Pärnus üleüldise turvalisusega füüsilises maailmas lood on? No, füüsilises maailmas on nii, et ma ütlen, et pigem mis puudutab vägivalla süütegusi, siis need on vähenemises, mis on nagu iseenesest kindlasti hea. Alaealiste kuritegevus on vähenemises, see on ka väga hea. Aga kasvus on ja mis muret teevad, on varavastased kuriteod, nende hulgas on nii kelmused kui tegelikult ka vargused. Varguste hulk on ikkagi kasvamas ja me räägime igasugustest vargustest, et osad on ju need, kes seal, ma ei tea, poest käivad õllepudelit näppamas ja, või mingid muud asja seal näppamas. Aga mis siin järjest juurde tuleb, on igasuguste kaablite vargused, ehitusobjektide pealt päris palju ikkagi tööriistu asju ja ma ütlen, et raske on öelda, mida ei varastata. Varastatakse kõike. Ma mõtlen, et kas need samad kaablid ja ehitustööriistad, et kas need varastatakse enda tarbeks või tahetakse need nagu müüa või mis selle nagu eesmärk võib olla? Nagu mõtleks varga peale praegu, et kui ma varastan näiteks 500 meetrit kaablit, et mis ma sellega peale hakkan enda tarbeks, et ei. Et kui me räägime tööriistade vargusest, siis paraku varastada saab neid asju, millel on nõudlus. Ja on ju selge see. Nende varaste eesmärk on sellest kraamist võimalikult kiiresti lahti saada, et saada raha ja see raha saamise eesmärk võib olla, ma ei tea, mõni elabki sellest, mõni ostab narkootikume võib-olla sellest, mis iganes kuhu see raha läheb. Aga keegi, see võib olla üksik juhus, kus keegi varastab endale tööriista selleks, et talle päriselt seda endal vaja läheb ja hakkab seda kasutama. Need on ikkagi väga erandjuhtumid. Üldjuhul on varaste elustiil on see, nad ei käi tööl või siis käivad tööl ka, võib-olla mõned nendest on ju, aga pigem see ongi nende elatus või siis elamise viis on ju, et teenida sealt kuidagi moodi raha nendest varastatud esemete müügist, selle eest süüa juua ja ma ei tea, kütust ka osta ja... Aga kuidas seda müüa saab? Kas seal ei ole mingisugust sellist kontrolli või ma mõtlen, et kas see käib nagu... Tahtsin just öelda, et sellele, mille järgi on nõudlus, seda varastatakse, et kui kellegile inimesele pakutakse väga hea toodet turuhinnast kõvasti odavamalt, siis kui palju on meil selliseid inimesi, kes ütleks, ei, mina küll ei osta, äkki on varastatud. Tõenäoliselt neid inimesi, kes on nõus varastatud asju ostma, nad ei tea küll, et on varastatud, nad võiks justkui aimata, sest millegi pärast nii palju odavamalt müüakse ja neid on küll. Ja see ei tähenda seda, et need asju realiseeritakse just siin samas. See võib ka vabalt Lätti olla, Leetu olla, et ega need piirid on meil ju ka lahti. Täna ööse meil varastati alles siin ühest kohast jällegi kaablit on ju ja seal on kuu aega varem ka varastatud, lihtsalt täna ööse läks nagu selles mõttes hästi, et keegi ikkagi nägi ära ja politsei läks ja püüdis nad sealt koha pealt kinni, saadi kätte ja eks neid vargaid on siin ka järjest ikkagi ka kätte saadud, et kui me räägime, et meil siin Lõuna-Pärnumaal oli eelmine aasta ikkagi, ma ütleks varguste laine, et siin käisid meil pidevalt on ju mingid vargad ja terves Eesti, me räägin nüüd Eesti kogu lõunapiirist, et nad ei piirdunud ainult Pärnu maakonnaga, Valga maakond, Võru maakond ka, siis kui me need lõpuks siin kätte saime Pärnumaal siin ühel öösel, siis nüüd tagant järgi, eks nüüd järjest neid episoode tuleb, et kus nad kõik käisid, aga nemad olid Lätist pärit, et... Kuidas neid kätte saadakse? Te ei ole ju kogu aeg objektil kuskil olemas, et kas selleks nagu info liigub või kuidas see tegelikult käib? Nende kätte saamisega on erinevaid variante, ega me päris kõike ka ei taha kindlasti rääkida, kuidas me kõiki asju teeme, aga kui me räägime sellistest varguste lainetest, ega siis on meie enda analüütikute osa on siiski ka ikkagi suur. Kindlasti me vaatame, kas siin toimub mingisuguseid mustreid on ju, et kas hakatakse nagu suhteliselt kuidagi, me võime hakata mustri järgi lõpuks ette ennustama, millal keegi tuleb. Kindlasti, mis meid väga palju sellistes asjades aitavad, on ikkagi kaamerad on ju, ma tean, et paljud inimesed on kaamerate vastased siin ja ma ei tea, mida iganes. Aga tegelikult on need kaamerad just need, mille järgi me neid analüüse saame teha, et kas ühed samad sõidukid liiguvad samadel kuupäevadel kuskil piirkonnas või neid variante näeks veel. Ja mina ütlen nende Läti viimaste kinnipüüdmist varaste kohta, siis jah, me teadsime, et nad tulevad. Issand, kui äge.
No seda on kuidagi minul kui tavakodanikul julgustav kuulda, et teil on nagu selline võimekus tegelikult olemas, et prognoosida ette. On, me ikkagi teeme Läti ja Leedu ja üldse naaberriikide politseidega ka koostööd ja eks need inimesed on ka nende riigis tuttavad seal ju on ju. Et see koostöö käib ja kindlasti mingi osa varastest ja vahel ka juhuslikult. Peetakse ikkagi öösel auto kinni, seal peal on mingi kraam. Ja ei tundu loogiline, et selliseid asju peaks öösel vedama ja seletused on ka, nagu nad tihti peale seal varastel on ju, et nemad on ainult autojuhid, nemad on keegi paluti mingid asju kuskile toimetada ja kõik suksed asjad. See taust on juba eks see variant on jah ikkagi väga erinevad ja kui me räägime poevarastest, siis ausalt öelda need, kes käivad alkoholipoes varastamas, need sageli ei varjagi seda, et nad seda teevad. Nemad on ikkagi siin tihti peale elu hammasrataste vahele jäänud ja nendel on suhteliselt ükskõik. Ja osadel inimestel siin külmal ajal on isegi hea meel, kui vahepeal vangimajja saab. Okei, kuidas sellisel juhul üldse toimetada? Ma mõtlen selles mõttes, et suure tõenäosusega on nad ka varjupaiga elanikud, eks ju. Ja võib-olla ongi nagu tore, kui saavad sooja tuppa piltlikult öeldes, et kuidas siis, seal on see inimlik mõõde juba nii suur, vaata. Jah, kes poest varastavad, mingi osa kindlasti nendest on varjupaiga inimesed ja see on sotsiaalne probleem. Just. See jah, ei ole see. Nüüd need inimesed, kes on töövõimelised, aga ei viitsi või ei taha tööle minna ja leiavad, et lihtsam variant on kellegi tagant varastada, siis see on nüüd see probleem ja keda peab mõjutama. On ta karistuste näol mõjutamine, on ta mingisuguste sotsiaalprogrammide, kui neid on võimalik nendega mõjutada, siin võib variante rohkem olla. Ja midagi pole teha, et ma täna ütlen, et meil on terve rida neid inimesi, kelle kohta me teame, et neid ei mõjuta tegelikult miski. Et kui nad lähevad vangi, ma ei tea, aastaks 2, siis me teame vähemalt, et sellel hetkel nad ei varasta. Aga kui nad tagasi tulevad, et jätkavad sellega, et on selliseid inimesi ja keegi ei ole ju leiutanud head nippi, et mis siis nendega teha, et kui kunagi vanasti on ju raiuti käed maha ja takistati sellega vargus, siis tänapäeva maailmas see ka ei aita, sest proteesid ja kõik asjad on nii heaks läinud, et küllap nad uued saavad. Aga kas sellisel juhul on tegemist juba haigusega või nad ongi lihtsalt nagu süüdimatud või kuidas see nagu nende puhul on? Seda nüüd ongi küsimus, ta võib olla haigus, ma ei ole ise ju selle valdkonna inimene, kes oskaks diagnoosi niimoodi panna, me võime mõttes siin omale igasugust diagnoose panna inimestele, aga ma ei oskaks seda öelda, aga ma olen nõus, et mõnes mõttes see haigus küll, et see ei pruugi olla jah, see haigus, mida peaks perearst ravima, võib-olla on see haigus, mida peaks psühhiaatriakliinik hoopis ravima. Ma ei oska öelda, ma ei oska nagu nende inimeste pähe nagu näha, et ma tean, et kleptomaania on olemas ja kõik siuksed asjad on ju. Aga kui sa lähed nagu varastama sellepärast, et ma lihtsalt ei viitsi tööle minna ja lihtsam on võtta, et mis asi see tegelikult on, osadele on see, ma arvan, et osad otsivad ka nendest palju põnevust. Tegelikult see ei ole kõigil see, et see on eluliseks vajalik, siin võib igasuguseid asju taga olla. Ja vaata öeldakse, et noorte puhul võib see olla ka selline nagu apikarja tähelepanu järele, eks ju, et see võib ka ju täiskasvanud samamoodi olla, et ta peab kuidagi pidi ennast kellelegi nähtavaks tegema. See võib olla kõike ja muidugi need õnnetud juhtumid, meil on nagu väga nagu õnnetud juhtumid ka, kus eakam naisterahvas lähebki, ma ei tea, süstemaatiliselt varastab, ma ei tea, poest kohupiima. Et nendega need lood politseile ka ei meeldi nendega tegeleda, sest seal ei ole ka nagu ühtegi nagu head lahendus, see on sotsiaalne teema ikkagi. Ja, aga noored, kuidas meie noortega lood on, nii palju kui praegu siis on võimalik rääkida? Probleem on, aga see on kogu aeg probleem olnud, probleem on ikka see, et alaealistel on alkohol kergesti kätte saadav ja alkoholi tarvitades võib-olla ei suudeta neid ohtusid nii hästi hinnata ja siis sa võid ennast ohtu panna nii ujudes, nii liikluses kui ka mingid kuritegelikud mõtted võivad neil tunna, et kui me räägime nendest alaealiste jõhkrustest, mida aeg-ajalt siin Eestis lugeda saab, et kui me ennem ütlesin, et alaealiste kuritegevus on vähenenud, siis ma samas tahaks väita, et aga osad nendest tegudest on järjest nagu hoopis jõhkramaks läinud. Aga sageli on nad toime pandud, need jõhkrad teod just alkoholi tarvitanuna või siis ka mingid muid sõltuvusaineid tarvitanuna. Ehk siis iga täiskasvanu võiks mõelda, et kui ta alaealisele alkoholi ostab,
siis ta võib olla kaudselt seotud nende järgnevate tegevustega, mida see alaealine toime paneb, et kui me räägime vägivallast või mingist lõhkumistest, laamendamistest, et tihtipeale need, kes alaealistele alkoholi annavad, mõtlevad, et ma olen ise ka ju noor olnud ja kõik, kes me oleme ju alaealisena joonud. Aga nad ei pane kokku, et need teod, mis sellega teavad, et joomine on nagu üks asi, aga tihtipeale selle joomisega järgnevad veel ju mingid teod. Et seda saaks ära hoida sellega, kui see alkohol ei oleks nii kättesaadav. Ja no me ei saa üle ega ümber sellest netist ju ka alaealiste puhul. Kindlasti see üksteise netikiusamine on üks teema. Ja kõik need filmivad igasugused aparaadid on ju, et oma jõhkrused osalt võib-olla pannaksegi toimes selleks, et näidata teistele, kui kõvad tegelased me oleme, et filmime üles ja postitame, et sellist asja ju vanasti ei olnud. See on täielik murekoht ja ma ei kujuta ette, kuidas sellele üldse nagu lahendust leida, sest et aeg on ju näidanud, et sellised videod aga levivad ju tohutult kiiresti, sest kõik tahavad justkui ju näha seda. Ja lisaks on väga lihtsaks tehtud ka see, et ma võin selle video veel jõhkramaks teha, kui ta tegelikult oli, sest ka AI ja kõik areneb ju nii, oskan ise ka täna teha, ma võin võtta Regina sinu pildi ja panna sind mõne sekundiga tegelikult oma telefonis videos tegema midagi, mida sa tegelikult ei teinud. Aga teeme nii, et sa ei tee seda. Ei, ma ei tee seda, aga ma räägin, et ülilihtne. Et ma olen katsetanud, mitte nüüd hakanud kellegi võõra pilte võtma, et ma olen ise siin proovinud erinevaid asju teha, aga see on paganama lihtne. Ja järjest tõetruumaks need asjad lähevad. No see on see sama koht, see tähelepanu otsimine ühelt poolt ja teiselt poolt lihtsalt see ei ole olnud turvalist välja elamise võimalust ja siis otsitakse lahendusi. No see on ainult üks teooriatest muidugi. Aga suures osas siis liikluse poole pealt, kuidas meil sellega lood on? Liikluse poole pealt, muidugi Eestis võiks ju olla nii, et ma saaks öelda, võib ka Pärnumaal, võtan Pärnumaa näite, et eelmine aasta hukkus Pärnumaal 2 inimest, on ju imelik oleks öelda, et meil läks hästi. Aga kui me võrdleme eelnevate kõikide aastatega, siis meil ei ole kunagi nii väiksed neid numbreid olnud. Aga meil ei läinud hästi, need 2 hukkunut olid ikkagi olemas. Hästi on siis, kui meil ei ole ühtegi hukkunut. Osad inimesed muidugi, nende hukkunute puhul peab ka vaatama, ma küll ei räägi eelmise aasta omadest, aga osad inimesed teevad ise endale lõpu liiklusest ka teadlikult, on ju. Et ka neid on, osad panevad selle juures ohtu ka teisi. Aga üleüldine see liikluspilt, kui me nagu autoga sõidame, ega see muutunud ei ole. See, et meil on nagu liiklusõnnetuse numbrid läksid eelmine aasta nagu alla, see on seotud ikka väga paljude asjadega. Üks asi on ilm, loeb on ju, kas talveperioodil just on need libedaid päevasi palju või pigem on teed puhtad ja on sulailmad näiteks on ju, mõjutab võib-olla üleüldist aastat statistikat, siis mõjutab ju see number ka selliseid asju, et kas meile satuvad õnnetusse pigem need autod, kus on vähe inimesi sees või üks inimene ainult või satuvad õnnetusse need autod, kus on palju inimesi on ju, et kus seda vigastatud hulk läheb nagu kiiresti, õnnetuste arv on küll sama, aga vigastatud on rohkem, see sõltub paljust asjadest, aga tegelikult sõltub ju ka sellest, et meil ehitatakse teid ja ristmikud lähevad võib-olla paremaks, turvalisemaks, parem valgustus teatud kohtades, autod uued turvalisemaks. Neid asju on nii palju, mis seda kõike nagu mõjutab, et kui ma lihtsalt vaatan statistilist seda üldnumbrit, siis ma ütlen, et Pärnumaal liikluses nii head aastat enne mold ei ole. Mis on nagu hästi huvitav, et mõnuni on jõudnud just nüüd kuidagi rohkem infot selle kohta, et ei taheta väga palju turvavööd kasutada. Mina mõtlesin, et see teema on ammu ilma juba laualt maas. See mingil hetkel politsei võib-olla kontrollis ka seda oluliselt rohkem. Täna mingil hetkel siis jälle tundus, et turvavööd on ilusti peale saadud. Ka autod on ju piiksuvad, teevad ebamugavaks selle, kui keegi turvavööd peale ei pane. Aga inimesed on ikka nutikad, leiavad muid lahendusi, kes paneb selja tagant turvavöö läbi, et see ei piiksuks ja üritavad petta süsteemi. Mis on minu meelest nagu eriti totter, et kui sa nüüd vastu puud sõidad, siis mis sa lähed ütled kellegile petsid süsteemi seal või, et kui vigastada said või surma said. Kui surma said, no siis sa tõenäoliselt ei ütle midagi. Aga see on ikkagi turvalisuse oma. Meie jaoks on nagu kõige suurem murekoht see, kui laste turvavarustuse kasutamine nagu väheneb, et kui lapsevanem mõtleb, et mis mul ikka laps on vaja lasteaeda viia, turvatool on teises autos, seekord võtan teise auto, ma ei hakka ümber tõstma, mul on ainult 2 kilti minna. Aga mis te siis teete, kui see just selle 2 kilomeetri keskel see õnnetus juhtub, kus ma ei tea, roolijoodik tuleb, sõidab suure traktoriga otsa teile.
ütlete, et kiire oli lasteaeda viia väike maa, et õnnetused võivad juhtuda ka väga lühikese vahemaid läbides. Ja ma olen siinkohal üks näide, mul alles siin eelmise aasta detsembri alguses, 1. detsembril viisin ka lapsi kooli ja olin ristmikul pööramas siis ja lihtsalt, mul oli küll peatee ilusasti ja kõik selles mõttes ei olnud üldse minu põhjustatud liiklusõnnetus, aga see, kes siis mulle külje pealt sisse sõitis, ta ütles, ta lihtsalt ei märganud, tal tekkis see nagu see moment ja ta, õnneks oli mul kiirus väike, aga sellest piisas selleks, et kõik see turvavarustus, nagu kõik need tuled, viled lööksid lahti, on ju. Ja ma mõtlen, et kui mul ei oleks olnud sellel hetkel seda turvavööd peal, ma oleksin otsapidi lapselt süles olnud ausalt öeldes. Ja mis raskusega? Kui sa füüsikatundi mäletad, sul võib olla koolist oma ja möödas, aga kui inimene kellelegi otsa lendab, siis ta ei lenda ju mitte oma keha raskusega, vaat siia tuleb see kiirus nüüd juurde arvestada ja kui me räägime suurtest kiirustest, siis ma ei tea, sina või mina kellelegi otsa lendame, me räägime ikka tonnidest. Me ei räägi enam paarikümnest, kergelt ka pole, aga me ei räägi kilodest, me räägime tonnidest. Et see on see koht, kus nagu tasub selle peale mõelda, et jah, see kilometraaž võib olla väga väike, aga jah, minu jaoks oli tõesti hästi suur üllatus, et see turvavöö on tänapäeval uuesti probleemiks, sest et ma mõtlesin, et sellega on ammu ilmebu korras. Et iseenesest mõistetav justkui. Aga see liiklusõnnetuste sükene, milleks nad ikkagi juhtuvad, ega need põhjendused või põhjused on ka ikkagi sageli samad, et me jõuame jälle oma nutitelefonide juurde võib-olla ka, et neid inimesi, kes autoroolis näpivad ikkagi telefoni on piisavalt palju ja see on ainult üks hetk, kui midagi ei märka ja see õnnetus juba juhtub. Täna ma siinkohal toon ühe hea näite lõppu. Sõitsin siin hommikul huubi, et tulla salvestama ja vaatasin, et üks auto seisab tee ääres. Ise mõtlesin, mis ta seisab seal tee ääres. Sõitsin mööda, tema seisis ja rääkis mobiiltelefoniga. Ma ütlesin väga äge, super tubli. Juhtub ka nii, aga paraku harva. Kuigi ta on üldse eriti uuemate autode roolis näha inimesi rääkimas on nagu eriti natukene mõnes mõttes kummaline, et seal on ju hands-free süsteemid olemas. Oluliselt mõnusam on ju minu meelest hands-free kaudu rääkida, mul on käed vabad seal, ma ei tea, osadel inimestel on see, et autos on veel teisi inimesi ja need ei tohi kuulda ja ma ei tea, mida iganes. Liiklusohutuse peale tuleks ikka mõelda, tervena tuleb koju jõuda ja teised peaks ka tervena koju jõudma ja kui ei tohi teised inimesed kõnet kuulata, siis ma ei tea, jätta auto seisma, minna autost välja või siis helista hiljem tagasi, aga see ei saa olla küll nagu see põhjendus nüüd. Ja seda enam, nagu sa tõid välja, on eriti uutes autodest kõik need süsteemid ju loodud selleks, et oleks piisavalt turvaline. Et sellel on ainult üks lahendus, aga me ei taha seda lahendust on ju, toome kõigile kettaga juhtmega telefonid tagasi kodus seina küljes kinni ja rohkem rääkida ei saa ja heal juhul on telefoni putkatõues, aga ega seda aega ka keegi tagasi ei taha. Aga miks mitte? Oli huvitav küll muidugi, aga meie elu on lihtsalt läinud ju selliseks, et kui tänapäeval ma kellegile mobiili peale helistan, ta kohe vastu ei võtta, siis ma mõtlen kohe, et mis nüüd juhtus, suri maha või päriselt ei saa rääkida. Me nagu justkui peame selle inimese nüüd ja kohe kätte saama ja kui ta kohe ei vasta Messengeris, siis on juba maailma lõpp, on ju. No tegelikult ei ole suure tõenäosusega, nii et võtame rahulikult. Muidugi ei ole, vanasti mängiti kirjadel malet ka, üks partii kestis 2,5 aastat võib-olla. Võtame selle mõttega kokku, suur aitäh Üllar Kütt ja tuletame meelde, et kolmapäeval on siis koostöös Hõbekobaraga kolledžis loeng netikelmuste teemal ja selle netipetturluse teemal nii-öelda. Ja siis veebruar alguses ka Sauga Mustasmajas ja nagu ma aru saan, politsei on avatud selles mõttes ka sellistele kutsetele, et saaks seda loengut läbi viia. Absoluutselt kindlasti. Võtame selle kokku, suur aitäh veel kord ja ilusat päeva. Aitäh teile.